tamo? Ilesh Debbarma sir. Ilesh Debbarma, nwng bwswk jora porikha? Ang ko college sixth semester ko Hatimara Songkhla wngkoni. Bo college o pori nwng? BBMC college o. BBMC college o? BBMC college o se nwng pori tongo? DDMC si sir, yang Khowai digi. Acha, Khowai ni. Nwng khoroksa college student wngwi se nwng aswk samung sitra tang khe wngkha. Nwng kisa bo nini sakno nwng selengya da sak sakno? Abo to tak tamni sasene sir, abono swngkha tak nwng je question swngna muchungmani jotono answer sakno ang kubui kubui kok sana kaisa thokoi kok saya nwng swngkha di. Nwng tabuk je omo swkang kok sanai bini mung tam kumo? Bishal Debbarma. Bishal. Bishal no buphuru simi sini, tam khe sini? Wngkha bo bai khai a bwrwi khe ang bai swkang Instagram o text khaio do. Hwnkhe khaima pore khai bo mane borok beraina hinwi contact riwi ang bono number rikha da Bishal no. Acha. Hwnkhe ang khe to bo bai tak miya si first time bo bai ang Silpa bai aswk ek bosor sinilai mankha, miya si ang malaio bo bai first time ta. Hwnkhe borok aboni swkang no ani thani contact wnglai mane berai laikha ta. Agi bo berai laikha pu. Iko tak bo o kokno sai paikha hwnkhe iko tini miya khai ang borok bai thangkha ta. Atwi. Hwnkhe miya borok beraina hinwi sawi no iko bong thani number kwrwi hwnkhe iko ang bo ani thani tongo hwnkhe iko bongno phone riwi SMS khailaiwi jotono thalaikha ta. Hwnkhe a bwrwi to, a bwrwi no chwng thana phuru saka. Hello. Nwng se o bwrwi no swkang contact khlai ma kok siblai nini kok twi khe. Mane contact khlai ya swng agi bono Instagram ek bosor swkang SMS khailaijak, mane bono swkang khaio. Ang o iko se Instagram thwngbwla photo rok post khaio, hwnkhe bono swkang ano SMS khaio ta. Hwnkhe chwng aro number nahalaima ta, hwnkhe borok agi berlainai hinwi bo to ano kusu, bo to ang bai phiri, bo joto kok sao pura. O bwrwi mane joto kok sao, kunu mane je bising basang kok rok joto sao, hwnkhe berainai hwnkhe iko bo khe joto chwla bike gwnang ma khe bo beraio, jesa program phano wngthu, hwnkhe yang da Bishal chwng berainai kusu beraio, mela rogo thango, hwnkhe bo ang khe berai maya, hwnkhe ang bongno number rima ta agi berai di hwnkhe dol khlaijak atwi cha. Je kok sana thangkha hwnkhe Damiri, damiri wngwi bathroom barlaimani jora hwnma kok sible na nini kok? Sida abo ang tei tamo sene sir, ang iko tini mi ko miya phaikha ta. Acha khna di tabuk Ilas nang kumuni mung? Ilas, Ilas. Acha Ilas. Nwng bo da miya romphre thani o tong? Iko do ang tak tak sasine kubui kok, chwng aro wngko thalaikha do, mato thalaikha do, sir. Bo mato? O Lomonia school mato. Do Lomonia school mato thangkha, tarpore? Hwnkhe thama logi logi no bo ano sao swtwinani, swtwinani yang himba di hin sao ano. Nwng bwrwino phano swngwi nai mano. Swtwinani logi sano? Logi sano. Hwnkhe logi sanma pore khai chwng wngkha kona thangkha, hwnkhe chwng agi bo bobai sinilaijak. Hwnkhe abono bo wngkha oi kwbagwi wngkha oi mane bono gosiwi bono baino wng thangkha ta. Mane ang bo gosikha bo gosikha atwi wng thangkha ta. Hwnkhe bo dara Bishal bai de tongo phai abo khe ang saimaya. To bo ano swtwinai hinwi soi twlangwi atwi wnglaikha ta. Nono omo se swkang Bishal bai se tong paikha hinwi sao. Nwng da swkang san, norok ang nokno rom phero se nai kudo. Hindi, hindi, kono ya himano. Norok rom pherwi phaijak, already no rom pherwi phaijak. Abagwi no nwng da bono san, na bo da nono san? Eko bo agi no hoite no SMS o khaijak bo, bo ano agi, wngko WhatsApp rogo SMS thwngphuru rogo bo ano bongoro phaidi rok kheno onek saka ang thangjaya ta. Mane ang khe kiriwi thangjaya ta iko, miya khe thangkha, khe chuwak nwngjak aboni bagwi ta. Nwng chuwak nwngkha miya? Kisa nwngkha. Kisa tiya abo bisi ya. Bwswk nwngkha? Wngkha khe tiya ek glass rok wngna sir. Ek glass rok. Bwrwi bwswk chuwak nwngjak? Bwrwi khai aro phaima logo logi, mane aro je mato phaiphuru no bo phelek sano do. Phelek sano, hwnkhe tei sano mane kok sama rok kisa. Phelek san, bomo hai? Eko gul phelek sano hwnkhe eko gul phelek khanwi rikha. Khanwi pore eko gul phelek khe tiya nwngwi khita rok wngkha o hwnkhe norok chuwak khanna bagwi twmani chuwak se khandi hinwi sao chwngno hwnkhe a pore khe eko ang to bo bai swk hinwi thangwi wng pailaiya da sir. Ayang ni phaima pore khe bini masong call khaisukha do. Ma hinwi save khaijak bo tongo, yong hinbo tongo, ang bini mobile check khainaikha, khaisukha. Hwnkhe yang bo borok tongo ba, mane ang khe kisa borok bai bo jodi ulta pulta rwjak no hinwi wngkha kha ta, hwnkhe bo pura o bwrwi hwnkhe wngwi mang tongo, mane chuwak nwngya hwnkhe bo nogo thaya bo bini ma call khaima se mobile se khita rio pura jak khita se ma kali soitono thwi phano thango tini bisingno ang jak swmai tang rio je ano wngkha sajaknai hinwi ridi ang jotono kubui kok sari bai sini takhai. Bo mobile khitar ho, bini ma call khaimani, dui bar na tin bar khitar kha, chwngno bo thapara aswk rio chuwak khaniya hinwi. Da Bishal bo rijak kha juta bai, ang bo rijak kha. Hwnkhe borok bo rijak kha, atwi khaio. Acha, LS, khwnagra di. Eh, sir. Jehetu o case matter kotor, ang khuk sudiwi no ma swngnai. Eh, swngdi, kono wngya. Nini girlfriend to de tong? Girlfriend khe to tongma khe to tongo. Tongma khe tongo. Nwng nini girlfriend bai physical da wngkha? Ehe, wngya kho, sir. Wngya kho. Wngya kho? Ehe, wngya kho. Ang aswk atorok wngma khe phiya bwla. Nini life o nwng wai. Jotono thwi pan thango tini bisingno. Ang just swmai tang rio. Je ano wngkha sajar nai hwnmani ridi ang jotono kubui kok sari bai sini takhai. Bo mobile khitar ho, bima call khaimani. Dui bar tin bar khitar ka, chwngno bo thapara aswng rio chuak khaniya hinwi. Dabi sal bo rijakha juta bai. Ang bo rijakha. Hwnkhe borok bo rijakha, ati khaio. Acha, LS, khwnagra di. Eh, sir. Jehetu o case matter kotor, ang khuk sudiwi no ma swngnai. Eh, swngdi, kono wngya. Nini girlfriend to de tong? Girlfriend khe to tongma khe to tongo. Tongma khe tongo. Nwng nini girlfriend bai physical da wngkha? Ehe, wngya kho, sir. Wngya kho. Wngya kho? Ehe, wngya kho. Ang aswk atorok wngma khe phiya bwla. Nini life o nwng wai bwswk omo hai samung khlaikha? Omo hai samung mono first time, sir. Kebo bwrwi bai? Ha? Ha? Eko mono first time, sir, mono first time. Ang. Hwnkhe nwng first time o bahai khe aswk kwlai, kwlai sasa kwlai school ukulugo wng mang thasa. Eko senior logi thang phuru ang bo wng thangjak kha, mane ang bo tam hin sanani wng si thang kha, abo khai wng thang kha. Bui jotono saiman tongo, nini umor bwswk wngkhumu? Ani umor 22 plus. 22 na? 22. Jodi sino, jodi life o kaijak khe, borjak khe, ba kebo hamjak lai, wngkha hwnkhe se omo hai wnglaio. Phiya ba je first time meet, first time meet o omo hai wng tini wngkha hwnkhe, hira kokma hai, nokha guruma hai, lagate poito amo hai. Chwng boi rogo porikha hwnkhe joto nukha hwnkhe saimano. Khe nwng le bahai khe nini first time se wngo hwnkhe nwng bo bai bahai khe first wng thangkha ba first time o. Ehe, mane mwtwi hai, mane mwtwi rok khai khe khaya kota, mane agi girlfriend khe choliwi ekbar wngkha. Ta sir, hwnkhe mane ang mwtwi hai. Kok sadi ta nono ang puila chwngno kok sai tongmula nwng. Oh. Nwng puila omo se miya se first time hin sai tongo nini girlfriend bai wngwi thangkha ni sa wngkha hwnkhe. Oh, ang khe mane ta girlfriend tong tongma bai ja wngkha hin swngma bujisio sir, ani abo khe sal. Omo hai swng kebo bwrwi khoroksa bai nwng sex khe da khlaikha ni swngo nono. Eh, agi khlaikhe, agi khlaikhe. Engke yo kok no, kubui kok sakha hwnkhe kubui kok no sadi. Eh, kubui kok sao ang, chengra kok sai koble ta phano. Bwrwi khoroksa hwnwi nwng bwrwi no joto dus rwnai ya, ang bwrwi ni bo statement tunai. Eh, turi, turi, bo bai se malai phan kok sani sa. Boni bo statement tunai, bo statement riya tongmang lak, bo kubui sana nangnai, party bo tamo wngkha. Ang khe nwng agi tongjak, abagwi no nwng bo miya kwlai te, kwlai sasa khlaiwi, lai te sake wngwi nwng omo hai wng laio norok. Bujikha da? Puila borok omo hai kokhono wngya. Hingkhe, tarpore hingkhe norok bono buphuru tunikha, bwrwino nogo. Hingkhe abo pore chwng to tong phailaiya da sir. Aboni pore bini masong call khaikha, hingkhe call khaima pore bono ang mane khairokma hai wngkha ta, aphuru mane abo tei tam sasinani, ang bono tunina hima khe hingkha do, mane kunu kok wngwi saya ang kubui kok sao do. Tunina hinai khe ang khe bo chuwak se nwngnani hinwi wngbo sano khe phelek rok sani phelek nwngkha, ang khe mobile khitar rok bini masong call khai hingkhe yong hin save khaijak bo tin bar bwswk call khai, bini ma khai 10 bar bwswk call khaikha na aphuru je time baji tongma hingkhe 8ta 8:30 ni hoite ang pura je bono saimang thangkha nogo tunkhe tunna hinwi. 8:30 kakha? 8:30 kaisa kha tikhe ma hingkhe bo sao chuwak nungya khe thasa ya hinwi hingkhe amo joliwi bo thani jai jai hinwi ang thang paikha ta, mane ah jagani thang paikha nogo 8:30 o no himwi. Nwng bo thang paikha? Ang bo thang paikha joliwi. Hingkhe o puila o ni bo bisa bo thang paikha, nwng bo thang paikha? Norok ni group ni bisingo panchjon ni bisingo bike malik khoroknwi sabo sa, saboni bike sa? Wngkha Dara Bapi bai Dara Bishal ni. Bishal ni, Bishal bo saichung bo thang, yakhe logi borok twlang thango thang bro. Bini logi khoroksa borok thango. Bini logi khoroksa borok wngkha ta, o je kamchwlwi kwchak chumjak, wngkha hoodie kwchak chumjak, wngkha tusar hinmani bo thango, bini logi borok kwnwi thango, wngkha ang thangkhe tei kwnwi tongkha ta borok ayang o chwla rok. Wngkhe tei bwrwi bai khe khoroktham ta. Tunui phuru hwnkhe sabo sabo tunui? Tunui phuru kai Dara Babi tongo, Dara Khakchang tongo, borok kwnwi hwnkhe tei bwrwi bai khe khoroktham tongo. Bwrwi bai khe khoroktham tongo na? Sir, hwnkhe ang nogo thangma pore khe borok tamo lai khe ang saimali ang bono tuna hin noni try khe ni khe bwrwi no phan swng nai di. Bwrwi jodi answer ya kha bini botob ang je kubui kokno ma sakha sir. Acha, miya bwrwi tamo dress kanjak? Miya bwrwi khai black color ni mane suit hai black color kisa norom jat ati hai hwnkhe saka khai o tam hwnkhe mo o tam kisa bwra hai system kosom color direct join jak ta ati chumjak ta bharatiya khai wngkha t-shirt hai system. Abo sumjak. Bo amo sumjak, norok khe tamo, norok panchjon no tam kanjak? Ang khai wngko sa baggy jeans, kete t-shirt kaisa wngko sumjak ta, wngko white color. Do wngkha. Norok bahai khe sawi man je norokni mungwi romphre-mani case rwjak Baikolbari PS o, buphuru mankha? Oboni twi khe ani je opinion tei ang sanai do sir. Mo hwnkhe o bwrwi hwnkhe bini o je guardian rok wngkha rok manjak khe boni jibo ang ri khaijak hin gosiya do o bwrwi agi bo onek thangjak adi khe ma. Acha. Bobo jodi o buma bupha bai manjak khe se o kok pepla siwo case o thang siwo. Jodi bo manjak ya khe chini bumung kun thangla kamo bo mona agi bo phaijak bo kunu yatwi saya. Bono nwng chuwak khani di wngkha di hwnkhe bo wngo mane abo to. Mane norok sai se ma, sai man ta norok. Ati hin sai mano. Sikla bodolo pir lai to bwrwi omo hai omo hai hinwi pir lai ta norok na. Mane abo bini behavior sai mano ta wngkha ang tini kinto first time miya, miya khe first time ta ang ati hin sai mani ka dol ni phari chwng kisa berai twi phaijak twi derai thangkha ta. Dolo hai wngkha ta na? Sir. Wngkha, LS, tei khoroksa no di.